Head kuulajad, head vaatajad! Veebi saate Taevast tuleb appi, seekordses saates me kõneleme aastapäevadest. Kõneleme nii nendest aastapäevadest, mida mõnedki meie kirikukogudused sel suvel on pühitsenud, nii näiteks Ridala kogudus kui ka Järva-Jaani kogudus, ka Türil on äsja peetud ümmargust tähtpäeva ja küllab neid kohti on veelgi. Ka Pärnu Jaagupist on juba meie saateski kõneldud. Aga nendest konkreetsetest tähtpäevadest ajendatult küsime ka laiemalt, kust see siis tuleb, et meil niisugused ümmargused tähtpäevad päevakorras on ja miks neid peaks tähistama. Meie vestlusringis on täna Ridala kogudusõpetaja Küllike Valk, Järva-Jaani kogudusõpetaja assessor Katrin Helena Melder ning Usuteaduse instituudi kirikulu professor ja Tartu Ülikooli usuteaduskonna kirikulu vanemteadur Priit Rohtmets. Mina olen Toomas Nikola. Tänapäeval on nõnda, et kui üks inimene sünnib siia ilma, siis see pannakse kohe kirja igasugustesse registritesse ja antakse kätte tunnistused vanematele ja hõlpsasti on võimalik vaadata, et millal keegi on sündinud ja sellest lähtuvalt siis pidada sünnipäevi. Organisatsioonide puhul on mõnikord asi pisut keerulisem, eriti koguduste puhul, mille asutamise aeg jääb kuhugi sinna Eesti maa risti usustamise kanti. Ridala kogudus on oma juurte poolest ka kusagil seal kandis ja juulikuu lõpuosas tähistas oma suuri tähtpäevi. Küllike Valk, ole hea, ütle, kust peaks kogudus lugema oma neid aastapäevi ja aastaid ja kuidas just teie kogudusel see tähtpäev niisugune siis välja tuli? No loetakse neid mingitest dokumentidest ju, mis on alla kirjutatud ja dateeritud. Aga noh, meie jaoks on olemas dokument ilmselt, kus on kirjas, millal ehitati kirik. Me teame, et see ehitati 1265-1270, aga koguduse algust, et seda on muidugi raske dateerida ka, et küllab ta sinna kirjutatud dokumenti, mis on Liivima kroonika. Et sinna ta sai mainitud, et Rodala kandis, see on siis endine Ridala nimi, et siin kandis, see oli ka niisugune keskus, on ristitud inimesi juba ja me teame, et meie kirikuaias Ridalas on Eesti ühed vanemad hauatähised 12. sajandis, siis aastast 1100 ja natuke hiljem, kus on siis juba kaunistatud nad kristlike sümbolitega. Nii et tõenäoliselt siin on seda risti inimest olnud juba enne seda, kui Hendrik jõudis oma kroonikaga siia ja üles tähendama hakata. Aga noh, kusagilt tuleks nagu kinni võtta ja see 800, see tundus nii väga suur või nii väga armas või nii väga lõpmatu, et see võiks olla niisugune tähiseks, kust siis võiks jälle edasi lugeda seda järgmist 800 aastat. Kui tähistatakse lapse sünnipäeva, siis on ju ikka nii, et lapsel on palju rõõmu sellest, et tuuakse kingitusi ja toimuvad mingisugused peod ja ühised mängud sõpradega. Noh, veidi suuremate inimeste puhul võib-olla on natukene teistsugused motiivid nendel tähistamistel. Aga miks kogudus peaks üldse tähistama oma niisuguseid ümmargusi aastapäevi? Mis on selle kasu, nagu tänapäeval armastatakse ju igast asjast otsida? No kõige suurem kingitus kogudusele on loomulikult inimene. Et koguduse liikmetele anda põhjust valmistuda millekski suuremaks, näha vaeva, teha midagi koos ja anda ka inimestele, kes ei ole koguduse liikmed, seda võimalust osa saada sellest. Et nendest sünnipäeva üritustest me oleme kaasanud nende ettevalmistamisesse tegelikult juba mitmete aastate jooksul, 3, 4, 5 aastat oleme me valmistunud selleks,
ja oleme kaasanud külaseltse, külarahvast, inimesi, kes töötavad siin kandis, kes panevad õla alla moel või teisel, et me oleme saanud tegelikult sellise võrgustiku enda ümber, et nad võibolla ei tea veel tahta tulla pühapäeval kirikusse, aga nad teavad, et siin on olemas võimalus koguneda siis ka muuks põhjuseks ja olla ühes koos ja olla rõõmsed. Mis moodi see aastapäeva tähistamine teil Ridalas toimus, milliseid sündmusi te siis ette võtsite? Tegelikult algaski sellest kõik, kui Raul Tammet tuli 3-4 aastat tagasi, tuli kogudusse juhatuse koosolekule ja ütles, et kuulge, et rahvas, et mis te olete mõelnud selleks, et tähistada oma 800. Sünnipäeva. Ja siis me muidugi lõime silmad maha, mõtlesin, et oi, me pole selle peale üldse mõelnud, et kas seda nüüd peaks siis kuidagi ette võtma. Ja siis Raul Tammetil oli kohe muidugi olemas ka enda niisugune sisend, visioon, mida siis võiks selleks sünnipäevaks nagu kindlasti teha. Ja see oli see Villem Püütar Ridala püha risti ette lugemine. Et see oli tegelikult niisugune selgroog ka sellele sündmusele. Ja siis me hakkasime pisut nagu ettevalmistama, mõtlema, et mis sinna siis veel võiks tulla. Ja 2 aastat tagasi, kui Eesti tähistas oma 100. sünnipäeva, siis me osalesime selles ka siis sünnipäeva kingi idees ja see idee sai tunnustatud ja siis me hakkasime nagu ette valmistama juba seda 800. Sünnipäeva ka, et meelitada rahvast kokku, et anda neile põhjust tulla kokku. Ja rajasime õuna aia, kus siis on igale külale Ridala vanast kihelkonnast, igale külale oma puu pandud. Et mõtlesime, et teeks õuna aia koguduse liikmetele, et iga koguduse liige paneks oma puu, aga siis ma mõtlesin, et siis peaks olema 450 puud selles aias, et seda võibolla on äkki palju, et me ei suuda hallata teda. Ja koguduse liikmed ei ole ju mitte siin kandis ka, et nad on väga kaugel, et kuidas neid siis kokku koguda, neid puid siia hooldama ja nii. Ja siis me mõtlesime, et kui me keskenduks nagu kohalikul inimesele, kes on siin kandis, ja püüaks siis igast külast kindlasti on keegi ka koguduse liige ja see küla tuua nagu siis tagasi siia kiriku juurde, et võibolla see siis ikkagi liidab natuke meid kõik ja annab meile võimalust näha, kes on teises külas ja natukene niisugust sõprust ja koostööd arendada siin ja nii sai rajatud siis 2 aastat tagasi see õunapuaed ja tehtud seda siis suurelt ja tehtud seda siis riigi abiga, et me saime sinna toredad toetused taha ja saime sellise niisuguse meedia kajastuse ka, mis tõi koguduse nagu pildile ja mis andis meile indu siis edasi minna. Ja siis me mõtlesime, et noh, iga aasta niisugust suurt üritust laada ja kontsertitega võibolla ei jääkse teha. Eelmisel aastal me tegime lihtsalt lustipäeva, tõime teatrimaale. Panime telgid üles ja andsime siis lastele võimaluse teatrit maan näha ja tegime muidugi sinna juurde veel siis ka kontserte ja koogijagamist ja supijagamist ja sellise sünnipäeva ürituse. Aga siis sellel aastal neid ideid, mida teha kõike võiks, neid oli nii palju, et nendest tuli ka valikud teha ja jäi siis selline valik, et keskendume kirikule, mis on 750 aastat siin seisnud, tegime konverentsi, rääkisime kiriku ehitamisest, sellest ilust, mis on Ridala kirikus ja siis kogudus sai endale ka siis laadapäeva, sellise lustipäeva ja muidugi jumalateenistused siis madlipäeval ja tänu jumalateenistus pühapäeval, et need olid selliseks raamiks sinna ümber. Et oli 5 päeva erinevaid ja väga sisukaid ja väga rõõmsaid ja toredaid sündmusi. Nüüd on nendest vahvatest ettevõtmistest juba pisut aega mööda läinud, varsti pea kuu. Kuidas on nüüd olnud võimalik kokkuvõtteid teha? Kas need eesmärgid, mida te siis seadsite, on täitunud? Kas inimesed on jälle leidnud teie kiriku juurde ja koguduseluga hakkuma? No see eesmärk kindlasti täitub ajaga, et see ei ole nii, et nipsust ja kõik on jälle hästi ja kirik on rahvast pungil täis,
Et sellega tuleb leppida ja anda inimestele aega siis mõelda selle peale. Aga nendest sündmustest on tegelikult vaid positiivne tagasiside olnud. Et kui siin ettevalmistamiste käigus oli ka veel, et noh, jälgisime ilma teadet, et meil on õue üritus, et kuidas on ilmaga lood, ja siis meeskond siin noh, nagu norides ka, et noh, mis sina muretsed, et sul on ju noh, ülemusega võimalik läbi rääkida. Tegelikult noh, mina palvetan ikkagi, et sünniks see, mis Jumal tahab, et kui on vaja vihma, siis tuleb seda vihma kallata, ja kui on vaja siis päikest, siis tuleb ka seda päikest anda. Et minu palve Jumalale oli, et ta lihtsalt oleks meie keskel, kas siis viimas või päikeses, aga et ta oleks meie juures. Ja läks nii hästi, et see tubane päev, kus me lugesime raamatut, oli hirmus pole vihma uues, lausa paduvihm, ja hommikuks oli taevas sinine ja selge ja kerge tuulehooga ja sääsed laiali, nii et kõik, kes tulid laudale, müüjad, ostjad, kõik, kes tulid laupäeval kokku Ridala mäele, ütlesid, et Jumal tänatud. Ja siis ma sain aru, et Jumal on meie keskel. Aga noh, ütleme nii, et see aasta on üldse olnud keeruline, et kui me eelmisel aastal ütlesime, et noh, teeme suurelt ja teeme kohe väga suurelt ja planeerime nii, et tuhandete kaupa rahvas tuleb siia mäele, siis kevad võttis kõik need niisugused suured unistused nagu tõmbas väga, väga väikesteks. Et me ikkagi olime kuni jaanipäevani olime veel kahtleval seisukohal, kas me üldse saame teha. Ja et seda mõtet ei olnud, et me tegemata jätame midagi. Seda mõtet ei tulnud, aga siis me hakkasime mõtlema, et kuidas me saame teha nii, et tagada kõiki neid tingimusi, mis on meile seatud. Et nädal enne jaanipäeva veel sain kirja terviseametilt, kust siis juhiti tähelepanu sellele, et me peame hoidma seda hajutatust ja ruumi poole täituvuse tingimusi ja kõike seda. Ja siis kui tagasi nüüd vaadata, siis keegi ilmselt oli kirikuksel, kes lasi täpselt 70 inimest sisse, et see on pool täituvust. Ja keegi ilmselt oli uksel, et me saime selle õue ürituse peetud siis nii, et me võisime olla hajutatud ja rõõmsad, et me ikkagi tagasime kõik need tingimused, mis olid meil ette pandud, nii et no, no, oleme võitud olnud. Et tõepoolest ei olnud see nüüd ainult koguduse üritus, et see oli ikkagi kogukonna üritus rohkem. Et inimesed ei pelga kirikut enam. Et meil on nüüd tänu õunaaiale on tänaval kohtudes on üks teema lisaks ilmale ja põllutöödele, et ikka küsitakse, et kuidas õuntel läheb ja kas nad ikka kasvavad ja kas nad ikka kannavad. Ja kui on vaja appi kutsuda heinategemisele või metsategemisele, siis nad on rõõmsalt valmis lööma kaasa. Et kirik ei ole enam niisugune omaette pusserdaja, vaid me oleme ikkagi tegelikult nagu natuke eestvedajad ka ja oodatakse, et mis kirik teeb. Ja kas nad tõmbavad ka teised käima, et püüame olla rahva keskel, püüame olla neil lähedal ja püüame olla lihtsad, et nad julgeks tulla ja tahaks olla koos meiega. Ja homme on kontsert, vaatame siis, kas läheb hästi ja kas rahvas on kirikus, aga üldiselt on, et see suvi on olnud õnnelik meile, et me oleme igal pühapäeval pidanud teenistusi ja seal on inimesi ka päris tundmatuid, kes lihtsalt tulevad, vaatavad, sest et see kirik on seda väärt, et siia tulla. Aga Katrin Helena Melder, juunikuu teises pooles, 21. juunil vist, kui täpsem olla, käis peapiiskop Urmas Viilma Järva-Jaani koguduses ristimistalitusi läbi viimas, mis on ilmselt natukene erinev sellest, mis moodi tavapäraselt neid asju toimetatakse, kui tavaliselt on ikkagi kogudusõpetaja see, kes seda teeb. Aga ma saan aru, et see on seotud ka ühe ümmarguse tähtpäevaga, mida Järva-Jaani kogudus tähistas. Ole hea, äkki sa kirjeldad, mis tähtpäev see niisugune on ja miks te seda tähistasite? Jaa, tere minu poolt ka ja tõepoolest meil on siin Järva-Jaanis traditsioon iga viie aasta järel kihelkonna päevi tähistada. Ja me tähistame
lähtudes siis Keitise küla, mis on siis, mida on siis maininud Läti Henrik oma kroonikas ja see on siis tänane Järva-Jaani selle esmamainimisest lähtudes. Ja see esmamainimine on seotud just ristimisega. Läti Henrik siis kirjeldab, kuidas siia siis Lõppekunde ja Keitise külla tulid nad siis koos ümera lätlaste preestriga ristima. Ja see on selline dateeritud aasta ja seda me oleme nagu iga viie aasta tagant meelde tuletanud, aga et nüüd oli 800 just, siis otsustasime tähelepanu pöörata mitte niivõrd kihelkonnale kui just ristimise teemale. Ja sealt saigi siis mõte alguse. Meenus mulle ka, et peapiiskop lubas iga kolmanda lapse peres ristida ja siis tõepoolest ma tagajast küsisin, et kas ta tuleks sel puhul ristima ka nii-öelda teisi lapsi, kui ei ole ka kolmandad lapsed peres. Ja ta nõusole kandis ja tõepoolest sellise erilise tähelepanu ja erilise võimaluse siis oma lapsi ristimisele tuua see aasta arve ja andis meile. Aga miks neid tähtpäevi nii pidulikult tähistada? Mida see kogudusele annab, et on 800 aastat või viie aasta pärast 805 ja nõnda edasi? Mis selle eesmärk on? Võib-olla ma selle ristimise teema juurde lisan veel, et miks me selle tähelepanu keskmisse tõime on, et me kirik on ju pühitsetud Risti ja Johannesele ka. Et ja Risti ja Johannes siis tõepoolest, et me seda tema missiooni siis ka tahtsime nagu rõhutada ja esile tuua. Aga mida tähendab just nende suurte tähtpäevade siis tõesti tähistamine? Minule isiklikult on need tähtpäevad väga kõnekad. Just see tõttu, et kui vaadata, kui pikk on kiriku ajalugu, kas või siin meie Eestimaaleks, seda esile tuua ja kui lühikest aega tegelikult saame meie oma põlvkonnast sellesse aega panustada. Et see aega on lühike ja tegelikult nii palju kui võimalik tuleb anda inimestele võimalus, tuleb ise panustada sellesse koguduse töösse või kirikuhoonesse. Ja Järva-Jaanis on veel üks eriline nii-öelda teatepulk, mida antakse põlvest põlve edasi. Ja see on minu jaoks üks ka väga tähendusrikas kivi. Nimelt peale Liivi sõda on kirikud taastatud ja tollel ajal siis inimesed on kivisse raiunud aasta arvu ja ladinakeelse sõna viiva, et siis kogudus kestaks, püsiks ja jääks. Ja seda ma räägin siis igale leerilasterühmale ja siis ka kirikukülastajatele, kui oluline palve on ühe sõnaga sellesse kivisse raiutud. Et iga põlvkonna ülesanne on siia panustada see võimalus ja eesõigus tegelikult. Ja tõepoolest, kui vaadata siis seda sajandite pikkust ajalugu, siis tõesti meie panus on väga lühiajaline. Ja kindlasti võiks seda teha isegi rohkem. Ja just seda ajaloolist taustaga esile tuua, et me oleme ka mitmeid ettekandeid kuulnud meie kihelkonna ajaloost ja nii nagu Türil nüüd oli ka, et tegelikult seda ajalugu nii palju kui võimalik ikkagi ka tänapäeva tuua, sest inimestel ju sellega kokkupuude on ju väga vähene, et ja isegi koguduse liikmetele, et selles suhtes nii palju kui täna suudab pilt kõneleda ka, et kui palju on meil pildimaterjali, aga ajaloost üldse, et see saab nagu pilt läheb laiemaks, see saab natukene selgemaks ja aitab ka mõista meile praegusel põlvkonnal seda sidet kirikuga ja ka tulevasel põlvkonnal, miks seda peaks hoidma. Aga
Usuteaduse Instituudi kirikuloa professor ja Tartu Ülikooli usuteaduskonna kirikuloa vanemteadur Priit Rohtmets. Sina oled vast õige inimene avama niisugust üldisemat tausta nende tähtpäevade kohta, just nende ka vanemate koguduste puhul, et millised need allikad siis on, kust on võimalik ammutada aimu nende algusaegade kohta ja kui kindlad need tähtpäevad ikkagi on, mida me niimoodi tähistada saame? No eks tõepoolest Luteri kogudused on tekkinud ju algselt katoliiklike kogudustena, vähemalt rõhuv osa nendest Eesti pinnal osuvatest kogudustest. Muidugi on ka rootsiaegseid kogudusi ja on ka hilisemaid 19. sajandi ja ka 20. sajandi kogudusi. Aga rõhuv osa tõepoolest on keskaegsed Eesti ristiusustamisjärgsed kogudused, esialgu siis katoliku kogudused ja seotud siis konkreetse paikkonnaga. Ja nende paikkonna, see paikkond sai paika juba muinas maakondadega ja sealt tegelikult tulevad ka need esimesed teated nende koguduste kohta. No, olgu siis tegemist kas Läti Hendriku kroonikaga, kus teatud paiku mainitakse. Mainitakse ka ristimisi ja muidugi mainitakse ka rüüstamisi ja kõike säärast. Siis on eriti just Põhja-Eesti ja Viruma kohta Taani hindamisraamat, kus on siis juttu maavaldustest, ka koguduste maavaldustest. Ja just Taaniga seoses on tõesti need Põhja-Eesti kogudused paljud oma algust dateerinud. Muidugi allikaid on ka spetsiifilisemaid, kui me neid koguduste ajalugusid ja üldse sellist ka kaugemat ajalookäsitlust vaatame, et kuidas koguduste ajalugusid on kirjutatud, siis ikka ja jälle me leiame, et viidatakse ürikutele. Kõneldakse sellest, et ürikutes on kirjas, et toimus kas see või too asi just sel ajal. No mis need ürikud siis on? Reeglina on tegemist selliste, noh, võiks öelda, et ametkondlike ürikutega või selliste ürikutega, kus siis on juttu kas inimeste ametisse määramisest, olgu siis vaimuliku ametisse määramisega, kus siis on muidugi mainitud ka kogudust. Või siis teadetega, et mõni vaimulik on mõne koguduse juures ametis. Nii et rõhuvas osas me saame ka selliste kaudsete allikate kaudu nende koguduste alguse kohta teavet. Aga kokkuvõttes tähendab see seda, et meil on kogudusi, mille kohta meie algusdaatum on kindlamalt paigas ja meil on kogudusi, mille kohta see niisugugi kindel ei ole. Et me saame tõesti mõne koguduse puhul rääkida asutamisest, mõne koguduse puhul esmamainimisest. Ja muidugi saame me küsida, et mida me üldse tähistame, et kas me tähistame seda, kui mingit paika on esimest korda mainitud, kui mingit kogudust on esimest korda mainitud, mingit vaimuliku on esimest korda mainitud. Mõnel juhul ju saab ka tähistada seda, et mõnda kirikuhoonet on esimest korda mainitud. Ja ka kirikuhoone ehituslaad on tegelikult üks selline allikas, mille põhjal on ka koguduste vanuseid. Mõnikord arvutatud, vaadates siis arhitektuuriliselt, kui vana on üks või teine kirikuhoone. Nii et see palett nendest valikutest on tegelikult võrdlemisi mitmekesine. Millistele allikatele toetuda ja kuidas siis seda koguduse algust täpselt dateerida? Eks see vist ole ka võrdlemisi kirju, et milliseid tähtpäevi ja kas üldse tähistada ja siin on ka vaimulike praktikad erinevad ja mõnikord ühe koguduse piires, et üks õpetaja on pidanud oluliseks mingit asja, tuleb uus õpetaja, võtab mingi teise kronoloogia aluseks ja tähistab teistsuguseid tähtpäevi. Aga sina kirikuloolasena ja ajaloo inimesena laiematki, et mis oleks sinu arvates need tähtpäevad, mida kindlasti tasuks kogudustel meeles pidada ja tähistada? Eks see ole ju koguduste enda otsustada,
Ma olen küll seda meelt, et organisatsioon, olgu see siis kirik tervikuna või kogudus sellele ajaloolisele teabele, mis meil on ja mis ju ka tegelikult on arenev, ikka veel tuleb ju välja allikaid ja ikka veel ajaloolased leiavad ja tõlgendavad ja toovad avalikuse ette teavet. Et sellele toetudes siis need tähtpäevad nii-öelda paika loksutada. Aga muidugi rõhuvas osas on tegelikult need koguduste ajalood juba pikka aega paigas. Ja nendest algusotsadest on juba nüüd küll 100-150 aastat võrdlemisi niimoodi ühes laadis kirjutatud, kui vaadata neid üksikuid koguduste ajalugusid. Muidugi siin ja seal on ikka muutusi tulnud ja on leitud ja on avastatud, aga valdavalt jah, on juba võimalik nende koguduste ajalugude tähistamisest, varasemast tähistamisest, lugeda sellist teatud eelsoodumust, pidada siis samasuguseid tähtpäevi ka võibolla hiljem või nüüd, praegu või ka tulevikus, lähitulevikus. Et sellised pikad kaugemad, just eriti sellised tähtpäevad on tõesti, kui me vaatame siin 20. sajandi kirikulukku, siis me näeme, et ka 30. aastatel näiteks, 1930. aastatel on juba üksikuid selliseid koguduste tähtpäevade tähistamisi. Samamoodi okupatsiooni aastatel on nendele tähelepanu pööratud. Nii et ma arvan, et koguduste jaoks ilmselt on ka see nende oma retseptsioon, et kuidas neid tähtpäevi on juba varem tähistatud üks jagu oluline ja seda järjepidevust ilmselt tasub alal hoida. Kas on võimalik ütelda ka, et milline on kõige vanem Eesti aladel tegutsev kogudus? Kas sellist asja on ka teada? Ütleme nii, et on igasugu spekulatsioone, on spekulatsioone, et juba ju 12. sajandi lõpul on teatud kirikuhooneid ja ka kogudusi just linnades eksisteerinud. Aga kindlamalt me võime väita ikkagi 13. sajandi algusest selliseid Eestima pinnal tegutsenud kogudusi, mis siis järjepidevalt on siin tegutsenud. Alustades siis linnakogudustest, seal kas Tallinnas, kas või toomkogudusest, oleviste niguliste kogudusest, need on sellised vanemad. Ja muidugi siis ka näiteks, kui võtta unikaalne nähtus Eestis ikkagi Saarema näiteks, eks ole, et kui võtta sealsed kogudused ja sealne selline siia maani säilinud võrgustiks, siis seal sest 10 muinas kihelkonnast, mis seal 13. sajandil välja kujunesid, on sisuliselt siiani säilinud neli vist, jah, neli kirikuhooned 13. ja 14. sajandist. Ja hiljem on siis juurde tulnud juba seal mõned teised, olgu siis Anseküla, hiljemalt 16. sajandil. Rootsi ajal on veel tekkinud siis Mustjala ja Jaani kogudus. Nii et ka sellised lisandumisi on siis sellesse kirikliku struktuuri tulnud ja tegelikult samamoodi on see nii-öelda jaotumine toimunud ka hiljem mujal, et ikka on suurematest nii-öelda kirikukihelkondadest eraldatud siis kogudusi ja on moodustunud üha uusi kihelkondi, kuni siis 20. sajandini välja, kui tõesti on ju 20. aastatel asutatud lausaga uusi praostkondi, eks ole, kas või hea näide on siis Valga praostkond. Nii et see on selline pidev protsess tegelikult olnud see koguduste tekkimine.
Ja sellega seoses nagu öeldud, et see tähistamine võib olla ka, et nüüd me näeme, et tõepoolest tähistatakse neid 800. aastapäevi. Kui terve rida neid 13. sajandi kogudusi, mille kohta meil on selline esmamainimise teave, siis pööravad oma aastapäevale tähelepanu. Aga samamoodi võib tähelepanu pöörata ka koguduste või kirikuhoonete valmimisele või esmamainimisele ja muidugi ka mõnel üksikul juhul taaspühitsemisele. Et seda on ka ju ikka ja jälle tähistatud. Aga nii, et sulle teadolevalt ei ole niimoodi, et näiteks kaks kogudust oma vahel võistavad, et üks ütleb, et meie oleme vanem ja teine väidab vastu, et ei, meie oleme ikka 20 aastat varem juba mainitud või midagi sellist. No see oleks muidugi väga, väga tore võistlus ja võistlus sel juhul ja annaks tööd ka muidugi kirikuloolastele, et siis neid kutsutaks siis koguduste juurde ettekandeid pidama, et üks siis väidaks üht ja teine väidaks teist ja kolmas kirikul oleme kolmandat, aga ei sellist võitlust või võistlust küll ma ei tea, et toimuks, et pigem on kõik need 800 aastased kogudused või kogudused, kes seda 800 aastat nüüd siin meeles peavad või 700 aastat, et ka ju neid on üks jagu, on nad ühtemoodi uhket, et nad saavad sellist järjepidevat Jumala teenimist meeles pidada ja tähistada. Nii et ma arvan, et see võiks pigem olla selline ühendav, kogudusi ühendav ja kokkutoov tähtpäev. Aga kui palju kogudused üldse kirikuloolast endale külla kutsuvad ettekandeid pidama ja sellist ajalugu meenutama ja ka tutvustama? No ikka kutsuvad, et muidugi sõltub palju kogudusest, aga kui vaadata Eestimaad, siis Eestimaal on säilinud väga, väga tore traditsioon. Mõnel juhul on see traditsioon ka uuesti üles leitud või mõnel juhul täiesti nullist alustatud korraldada kihelkonnapäevasid. Kihelkonnapäevad on tavaliselt need, kuhu siis ka kirikuloolased. Aga mitte ainult kirikuloolased, et ka võib-olla kunstiajaloolased või hoopiski mingi muu valdkonna inimesed kõnelema kutsutakse, mis siis inimesi kokku toovad. Olgu siis koguduse inimesi või ka laiemalt kogukonna inimesi. Nii et ikka kutsutakse, jah? Ka tähtpäevade puhul. Suur tänu, Tartu Ülikooli usuteaduskonna vanemteadur ja usuteadusinstituudi kirikuloo professor Brit Rohtmetsale. Aga ka meie teistele vestusringis osalenutele, nii õpetaja Katrin Helena Melderile kui ka Küllike Valgule nende mõtete eest. Ja visaate taevast tuleb appi järgmine osa, kui Jumal töödel korda laseb minna, on eetris taas nädala pärast ikka neljapäeviti kell 15. Ja kui on teil head vaatajad, head kuulajad küsimusi, mida sooviksite esitada, meie saate kõneaineks, siis võite selle kohta julgesti kirjutada aadressil press@elk.ee.